Ilungu lekomiti lemeya elibhekelele ezokuthutha kwidolobha iGoli uKenny Kunene uhole umkhankaso ukuyohlola imayini ezivukuzwa ngokungekho emthethweni eRoodepoort namuhla ekseni. uKunene uthi ke inkinga yamazamazama ixake kweminingi imiphakathi ngakho kufanele ithathelwe inyathelo maqede ixazululwe ngokuphazima kweso. Wengeza ngelithi uzoqhubeka nokuhambela indawo ekhungethwe yile nkinga ukuze ke kuzoxoxiswana nemiphakathi bese kutholakala isombululo ezoxazulula lenkanankana. Ilungu lekomiti likasodolophu lezendlela uKenny Kunene ukhokhele iphulo lokuhlola imingxunya edalwa ngabombi mgodini abangekho mthethweni kwindawo yaseRoodepoort. Ngethuba leliphulo uKunene uvakalise inkxalabo ngumonakalo odalwa ngabembi mgodini abangekho mthethweni esithi badala umonakalo omkhulu. These guys are underground, going into businesses, digging under the buildings, going into businesses and stealing. The doors are locked. The rats are coming from underground. What do you do with a rat? You kill it. You give it Ratex. Young women were raped, and those criminals were released. Illegal immigrants were released to go and rape more. Elilungu lekomiti kasodolophu libuye lagxininisa kwimfuneko yongenelelo olungxamisekileyo noxanduva ekumele lithwaliswe abo basemagunyeni. We have agreed as the city of as the government of local unity that we must bring the army. They must not come and do fashion show with the army regalia like they were doing in Eldos. We want action. We are just showing you the street. Go to Ondekas. There's a lot of streets here in Roodepoort that have got sinkholes. We have closed so many roads here. Communities are complaining, but we can't open those roads because it's risky, it's unsafe. Because all these sinkholes that you see are due to mining. Nothing else. They are due to mining. The country is just sitting and watching these criminals cancel. Now I'm sure awuphili kahle la. uKunene uthi uza kutyelela indawo ezichaphazeleka kakhulu ngulomba ukuze kubekho uthethwano oluza kuza nezisombululo. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eRoodepoort.